True yuh fuck yuhself this morning and mi talk to yuh, that's why yuh waan go yuh yard, yuh nuh waan nobody talk to yuh. Yeah, every time when yuh get pon mi nerve and mi seh something to yuh and mek yuh know seh a wrong yuh a do, yuh vex and waan go yuh bloodclaat yard. So why mi waan go home, Bobby? Because yuh nuh waan tek it right. Yuh nuh waan tek, yuh nuh waan tek it. So why yuh a do that to mi hand for? Yuh waan broke mi hand, yuh see mi hand maaga, Bobby? Yuh see mi hand skinny, Bobby? Yuh never know seh Bobby. When yuh a face, when yuh a face yuh bloodclaat self. Eh? When yuh a face yuhself, yuh nuh know, yuh nuh know. Bobby, let mi go. Yuh nuh know. Yuh nuh know. Yuh nuh know. Juke inna yuh head dem. Yuh know, if I ever to Eh? Mi juke inna yuh head dem. Stop, no, Bobby, stop, no. This morning, yuh know, like yuh nah see wah a gwaan, bredda. Mi nah tell yuh who fi delete. Yuh deh a fuck around, bredda. But mi done, but yuh done delete dem already. Yuh see, free. And if dem inna it, yuh phone a go mash up. 'Cause a mi buy it, yuh know, go mash up. Mi nuh understand why yuh a behave so. Why yuh a behave so? If mi seh mi waan go home, yuh waan war mi. If something inna mi phone. Yeah, bredda. Don't ramp with man, bredda. Don't play with man, bredda. Yeah? Don't play with man, bredda. Don't play with man. Yuh a seh something out yuh mouth, a wah? When yuh seh yuh ting, when yuh seh yuh ting dem out yuh mouth and disrespect mi, mi nuh fi seh nothing. Mi a go home, yuh turn round, round yah so, and yuh come, and yuh a squeeze mi hand, yuh a thump mi up, and all a dat. So a true yuh seh mi waan, a true yuh seh yuh waan go home, mi a thump up yuh? A nuh dat mek mi a thump up yuh. Yuh know why mi a thump up yuh? Yuh nah know no discipline. Watch it, watch it. Hey, see, yuh see. Stop. Nah, no discipline. Bobby. Nah, no discipline. Yuh nah no discipline. If yuh bite mi, mi fi send yuh inna yuh eye. Yuh nah no discipline. Man a talk to yuh, yuh a rail up and yuh a back and open yuh mouth now, and mi bust it. Open it now. Open it. Let me go down. Stop, stop, stop. When I go out here. When I go out here. When I go out here. I go mash up yuh face here. Hmm? Bredda, stay deh, son. Mi nuh waan hear nothing out yuh mouth, bredda. I don't want hear nothing out yuh mouth. Yeah. All gunshot a fire mek it kill mi up deh. Yeah. One go a mi yard. Continue drive, man. A first mi ever, a first mi ever see this happen. Somebody seh dem waan go a dem yard and yuh waan fight. Stop tell bloodclaat lie, a nuh dat mek mi and yuh inna But a dat mi a tell yuh right now, seh mi waan Stop tell bloodclaat lie, a nuh dat mek mi inna ting. Yeah, but mi a know, mi a tell yuh seh mi waan, 'cause mi a been a tell yuh dat from yuh deh yard. Mi seh, "Mommy, mi a go a mi yard." Yuh talk bout mi nuh fi pack nothing, nothing. Mi lef mi something dem, so what? Mi lef dem deh now. Mi waan go a mi yard, a wah? One next time mi can come fi dem. Wah, wah? Man, a bus. Mention it, mention weh yuh go seh. Bobby. Mention weh yuh go seh, no. Mention weh yuh go seh. Yeah, Charlie, check your foot, bredda, bredda. Bredda, yuh waan see mi get cruel, yuh nah hear. Yuh nah hear fi stop chat fuckery out here. But mi a chat foolish, mi seh mi waan go a mi yard. So what? Why yuh waan go a yuh yard? Because yuh waan yuh fucking own way, bredda. Yuh nuh waan no time. Yuh family dem nuh waan no time fi yuh, 'cause dem tell mi fi nuh mek yuh come nowhere weh dem deh. Yuh mother tell mi dat, yuh bredda tell mi dat, yuh sister-in-law tell mi dat, yuh cousin dem tell mi dat, seh don't mek yuh bloodclaat come. Bredda, yuh see, if yuh come a town and yuh mother hear dem, mi a lick yuh inna yuh face, bro. Mi a lef beer come yah come lick yuh inna yuh face, bredda. Anyhow yuh fuck yuhself, bro. Stand up inna yuh neck and up inna yuh head, bredda. Yuh nuh know mi. Mi can deh yah so and have yuh as a woman weh mi trustworthy and mi love and rate, bro. Skull, and yuh go deh bloodclaat diss mi and a seh something out yuh mouth. So, wah yuh call dat? Wah yuh call dat this morning? Wah yuh call dat this morning? Wah yuh call dat this morning? Box across di head side, bredda. Bree do not waan go a him yard because him waan go link up wid him cousin dem. Bree, Bree have some one heap a man friend deh invite him out a party, bredda. And yuh see through mi, him cyaan go. Wah day mi and him catch up and him look inna mi eye. Bredda, bredda. Wah, bredda, mi deh go tell yuh a ting, bredda. Have a girls' night out. Mi nuh run certain joke wid my personal woman, eh? Mi just a mek yuh know dat, and mi mek it be clear from before mi carry yuh go a bay. Mi, yuh see, when mi tell miself seh mi love yuh and care fi yuh, nuh run no joke wid my love. Yeah? Yeah? Yuh better nuh bloodclaat seh it. Yuh see rage a mi inna, yuh go get a bumbo accident, yuh go look pon mi different. Memba seh mi tell yuh dat, yuh know. So why yuh nuh waan gi mi phone? Why yuh nuh waan gi mi No phone fi yuh, bredda. Dat mi a tell yuh. Yuh waan tek hype and all a dem? Tek hype. Yeah, tek hype and a show up yuh true colours. True colours by telling seh mi waan go a mi yard. Yeah. Boom. 'Cause a mi bite, yuh know. Why yuh a behave so? Mi nuh understand why yuh a behave so. Why yuh a behave so? If mi seh mi waan go home, yuh waan war mi. If something on mi foot. Yeah, bredda. Don't ramp with man, bredda. Don't play with man, bredda. Yeah? Don't play with man, bredda. Don't play with man. Yuh a seh something out yuh mouth, a wah? When yuh seh yuh ting, when yuh seh yuh ting dem out yuh mouth and disrespect mi, mi nuh fi seh nothing. Mi a go home, yuh turn round yah so, and yuh come, and yuh a squeeze mi hand, yuh a thump mi up, and all a dat. So a true yuh seh mi waan, a true yuh seh yuh waan go home, mi a thump up yuh? A nuh dat mek mi a thump up yuh. Yuh know why mi a thump up yuh? Yuh nah no discipline. Watch it, watch it. Hey, see, yuh see. Stop. Nah no discipline. Bobby. Nah no discipline. Yuh nah no discipline. If yuh bite mi, mi fist inna yuh eye. Yuh nah no discipline. Man a talk to yuh, yuh real.